abbassare le luci buona buonanotte sognidoro che li spero io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si aggiunta aggiunta allora abbassare le luci e augurarti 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 a te a te a te a te una buona buonanotte buona buonanotte a te a te a te a te a te a te mi mancavano un po' questi microfoni, veramente tantissimi, sono assolutamente si tiaka cattare che? alte, alte, alte buonno, buonn'�, buonno vedi, chủ, rep, deine notte né quand edge molti miei piccoli pasticcini alla crema di pistacchio un bacione che ne spera? e io penso proprio penso proprio ma penso propria propria palpria palpria sia 螀aca lara lara ci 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 e va passare le luci e augurarti augurarti augurare a te a te a te a te propria età buona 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 notte sunni dar sunni 25 sunni dar sunni dar sunni dar sunni dar Buenas noches Buon noi Buon noi Buon noi Buon noi Vete show your breath Good night Buon noi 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 Penso proprio Penso proprio Penso proprio Penso proprio E augurarti E augurarti Augurarti Buona Buona buonanotte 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 sogni dormi sogni dormi good night sweet, sweet, sweet dreams buenos nods dulces, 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 dulces sueños buon nuit, buon nuit vede riale gutenacht le cano most buon attemi piccoli macarons un lampone un pazzone un extra pazzone perché ha bisogno di affetto e un po' di amore in un periodo difficile e un abbranzo che rispera e io penso proprio penso proprio, penso proprio, penso proprio, penso proprio se ajuta l'ora abbassare abbassare le luci augurarti augurarti augurare a te a te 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 una buona buona notte te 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 una buona notte te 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 unidoro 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 good night sweet dreams buenas buenas noches dulces buon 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 le canostri vanno dei piccoli torte alla crema un bacio che li spera e io penso proprio penso proprio no penso proprio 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 si aggiunta l'ora a passare le luci e augurarti augurarti augurare a te una buona buona notte buonanotte sognidoro good night sweet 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 dreams buona notte buona notte dulces sueños dulces sueños dulces sueños guonanotte guonanotte le canoste buona notte i piccoli plastici nelle fragole un bacione che li spero e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si aggiunta l'ora di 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 a passare le luci ci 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 sanitario sanitario goodnight sweet dreams buenas buenas notches todas las sueñas buenas noticias buenas noticias vete joyeja joyeja goodnight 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 le canoche le canoche le canoche guardate i piccoli pasticcini al tirami su un bazzone che che l'espero e il peso proprio il peso proprio si aggiunta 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 appassare aggiunta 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 grazie per aver fatto compagnia che costava pensare l'apprezzazione buonanotte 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 buona, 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 bu delle canove provate un piccolo pasticcino ma giuro e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è aggiunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi augurarvi augurarti augurare a te una buona buona notte buona buona notte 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 calispera calispera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio blububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububched Alev지를zczur� orbuale l'aria lu голосDA治 di apassare le luci e augurare, augurare, augurare adere augurare a te una buona buona notte buona buona notte buona buona notte sonidor sonidor good night good night sweet dreams sweet dreams good night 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 grazie sempre di tutto che li spero io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è giunta l'ora di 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 abbassare le luci e augurarli augurare a te a te a te a te una buona buonanotte buonanotte sogni d'oro sogni d'oro sogni d'oro sogni d'oro sogni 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 buonas noches buonas noches buonas, buonas buonas noches dulces sueños dulces sueños buonas noches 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 fate i miei piccoli pasticcini al cioccolato un bacione e un abbraccio calisvera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 sia lunga l'ora di abbassare le luci e augurare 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 buon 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 una persona che li spera e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è aggiunta allora ti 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 a passar le luci e augurarti una buona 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 notte sogni sogni d'oro sogni sogni d'oro good night sweet dreams bones buonas bonnes notches tussus oi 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 buona nuit buona nuit buona nuit buonanotte ai miei piccoli pasticcini del cocco un bacione un abbraccio calispera e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è aggiunta l'ora di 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 a abbassare le luci e augurarvi augurarti a te a te a te una buona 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 notte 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 calispera e io penso proprio penso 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 buona notte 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 sweet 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 Buenas noches Buenas noches Dulces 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 sweet sweet Buenas noches Buenas noches buona notte ai miei piccole torte sacchero un bacione più di uno e un abbraccio riesco a avvicinarmi che spero e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio proprio ma penso proprio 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 si è giunta giunta l'ora di a passare le luci e augurarti augurare a te a te a te una buona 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 notte buona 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 notte luci uomo luci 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 il luci luci suveglia buon annoi buon annoi buon annoi buon annoi buon annoi piccoli pasticcini al tiramisù tirami su un bacione un abbraccio che gli spera